Shalom. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang, pasahaton selamat hari Minggu ma tuhiamu saluhutna ruas ni huriata. Tarlumo bima tamue nami na topet madohoti parmingguon di bagasan manuguton. Tuhat tama na mamasu-masu parsaurata. Taparade ma rohanang pikirata laho mar parsauran do debata. Mar hite-hite na martangiang nahohom hita sangobas di bagasan rohat tabe. Martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahitan sian buku ede nomor 27 tedehon ayat sada sahat rodi ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ali Jehovah, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di papatar hodo diri marhite-hite hatami. Naung dohod dohami di halomoon roham. Marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami. Asa hutadahami ho.
Jala asa hutangiwon hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi porbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita sian buku Ede nomor 135 ayat sada. Di mingguta di bagasan manugoton imasian patik paduahon dohot lapatana patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Dia do lapatani i odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi posroha di ugasan ni homiton ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon naho bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mare dehita sian buku Ede nomor 683 tedehon ayat sada dohot ayat 2. Tuhan
Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tatopoti ma dosata nagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujulo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jod huat sahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesahan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni goarmu nabadiai. Ali Tuhan Yesus, say asima roham dihami, halak nadangolon. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Sato kido hutadikon ho, alai papungo-pungo kumaho muse marhite-hite aka asini roha gudang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon buhiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng ni lelengna, asiaku ho, ninna Jehoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 10 lalu, tedehon ayat 4 dohot ayat 5.
surpuk epistel di minggu tadi manogoton ima sian pesalmen bidu 130 sia mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12 asa tajahama secara responsoria. Parbinoto nasundo Jahoba ede sian si David ale Jahoba disulikit jala tidak ditadaho doau. Sai di boto hodong manang nahudul manang najongjong au garis sian nadau dia tusi hodo pikiraku. Manang merdala-dalan manang modo mau disege hodo au jala takas do di botoho akadalaku sudena. Adang-adong nang gusada hata di atas nilaku tongondo ali Jahoba di botoho do sudena. Tole sian pudi tole sian jolo dihaliangi ho doau jala dilinggom tangamu doau. Tung masuruku do parbinotoan si songoni diau mati bohudo dang hadung dongan au. Tung tu dia matar bahenau lau marado potodim jala tung tu dia matar bahenau maporus marado pon bohim. Tung sura manaik ahu tu banua bijang di sidoho jala tung sura hubahin banua toru podomaku idama di sidoho. Tung sura mangijam au dia kahabong ni buha siangari laho songgop nian tu bariba ni laut. Nang disi saituguan ni tangamu do au jala tiopon ni siamumu au. Jala tung sura hudok halo mohon sabing ma makukupiau jadi hati urodo borngini humaliangau. Hahulo monipe dang makulum yang jolom jala marsinodang do borngin songon arian songon hati uroni suang songoni hahulomon maripotipot. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Mare dehita sian buku ede nomor 120 tolu tedeon ayat tolu dohon ayat 4. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahi tamadok au porsea di debata Jahoba
Ido ama parguna sohatudusan nanu palangit o tano. Au persea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova nasadai iman ni buhon si Maria nagabian jaton di porbadia adorang sohabubuan. Ido Tuhanta natu mau na bernit di pangumuman ni Pilatus nama terpajal bana di hau pinar silang na tua banua toru di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik surgo lau tur siamu di bata Jehova amanai pargogo na dosani disi may bana pay mamulak sogot tutanoon mangumi halak na mangulu doon na mate. Au persea diton di porbadia jalan dong sada huria nabadia huria atau panyalas Kristen akan nabadia do dihasahan dosa do dihatai namandok mulak mangulu sudah dihalak nang mate do dihanguluan na sora sudah. Amin. Salam. Udah di tuata. Tapi kita maju titing na masa di bata di belas semingguan. Na perjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadaron ima minggu paduahon tung Epifanias. Do topik bitadda Tuhani doho manang Tuhan mengenal engkau. Na paduahon par minggu tu tanggal 24 Januari 2021. Per minggu tu tanggal 24 Januari 2021 mulak mamose tu gereja Songon Nasomal. Ima dua sip. Sip pertama pukul sia waktu Indonesia Barat. Week 2. Sip dapat dua pukul 11. Week sada dohot week tulu amakke buku nyanyian HKBP na patuluhon permingguan di sekolah minggu mamuka tanggal 24 Januari 2021 mardalam mamuse permingguan sekolah minggu masuk pukul 7 manugut na papaton padidion nabadia. Padidion nabadia tuaka nang marguru terdidi tapat upama di minggu tanggal 24 Januari 2021 padidioni opartu wikna masing-masing asa di parwahon akan atoras nanaing mabuat terdidi anak konna dan bagi orang tua yang akan menyaksikan iman dengan menggunakan bahasa Indonesia. Na palimahon maka tidakkon haporsiaw dohot majalo tohonan situa maka tidakkon haporsiaw tuaka yanakkon ni huriatta naung marguru ima sada dina borus tumorang na paduahon Yohana borus yagian na patuluhon Malpini Kusno na papaton putra si Hombing. Di patupa di minggu tanggal 21 Januari 2021 rap dohot ulan majalo tohonan hasituan tuaka calo situa ulan ini di patupa di permingguan pukul 10 masa bolas wib napaunapon pilihan kas Natal tu minggu naro tanggal 24 Januari 2021 Papungu pilihan dohita aporlu tukas Natal ni huriatta asata para adema di bagasan las ni roha napapituhon dukungan doa tusude ruas ni huriatta saya dipadau tuhatama nasa pasahiton di masa pandemi COVID-19 namanguluti napasiahon ruas ni huria na marulang tahun siat tanggal 10 saat tanggal 20 Januari 2021
Parhalado dohot ruas ni huriatta pasatun selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguan. Hatan itu hatta di Psalm 10 ayat 12 saya perrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk kami. Akka guarnina ulang tahun Bui Mata Bereng di warta nang di-share di week 05 ulang tahun pernikahan dan mengikuti laporan keuangan, pemasukan, dohot pengeluaran, suaksoni rekapitulasi keuangan huriani mingguan. Sangoni ma titing na masa dohot perhepengon ni hurata bagasan nasa mingguan maulati ma. Tapos ada marota martang yang meta. Ali Jahuba di Batanami nomor bangso di Bandugijang. Puji-pujian dok mardongan hamalati odo di pasar Ronami di Palemanu Gutun. Di siala di pakilolok kami do. Belegani asini orham dengan basam atotong menangan-nangani hami madongani hami di sudi kaulan nami sigano pari di arang sarpu satu hari na perbadiamun budufi hami Tuhan melaksanakan permingguan live streaming duriam ala namasa sahid na yang di Portibion di beni pasu-pasu ma permingguan nami live streaming sedarion ATP di bagas Nabi Aka ruas ni Guriam kami perhalado ruas di Guriam jala molotupe adok kana marsait aka ruas mu Tuhan ape utang mune bedi macam matang na marsait asa tumi balum hiras mamatang nasida jala kapar gugu maka ubat dipakai nasida mangubati kasahid asa tumi balum jala sia-sia sudi sulan ka ruas ni Guriamon pada Tuhan Said namasa di Portibun naing khusus nama di negara Namion nang khusus nama di luar Namion asa pada Tuhan ima virus pandemi COVID-19 do nadong naing varian asa dewi Tuhan san karuas ni huriam nadong di luar Namion manang di JP kana maringanan asa tangan amo ramotamo gonggomi nasida saluna pada kapar maran daing doktor di satong siat nami Tuhan inilah mangalulyak kang ulung-ulung nami siga no pari Tuhan di batan nami para sira murung disudia kegiatan ni huriam ba pasatay matu Tuhan asa dong ani legugo mili hami samargugo hami manguleo ni opar matul marham soksong ni makaros ni huriam na marulang tahun kelahiran dot ulang tahun perkawinan Pasal Tuhan kepanjang ni umur kena ulang tahun kelahiran. Saleo nak kahaifasun ni daeng doktor di dok panjang ni umur dot akan arikot di nasida aka kesuksesan di sujak ka ulang nasida di masa pandemi COVID-19. Saksoni maka keluarga na ulang tahun pernikahan. Saleo Tuhan haifasun ni daeng dok panjang ni umur tong bu nasida mengajar-ajar kepaparan na gawe anak nasi ma di jul nasida rumah di julum Tuhan jala saleo ka gabe keluarga nadinggan nasida jaka lingkungan na di luar namion Tuhan petanami para sirul semurung ulon nami pe di minggu nang roh pasatay matu Tuhan asa dengan namo rupa muhami lulu leonom mu dihami gugu nang bisuk asa mar bisuk kay mangula ulan nam sigan pari parma tulum madurham Tuhan petanami para sirul semurung ala joma perdosa lo kami jalan nabadi lo jemula masih sa dosa nami nagudangi nak pangalusan nami merdepoko nang merdepojol mape asa tamahami majalo pasu-pasu nalahu silana mabutu kami asi marham Tuhan nami kami jalo mahatang yang namion mahiti anakmu Tuhan Yesus Kristus kopami si pengulang molati ma pasatay matirupamu amin. Mare dehita sian buku ede nomor 170 sada redeon ayat sada.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna. Di hamua kamanami dohot inanami hatani tuhata nagabe jamita di minggu tasadarion minggu paduahon dung Epipanias ima na tersurat di Evangelium Yohanes bidusada mamukasian ayat 40 rodi ayat 50 sada ujaha madihita ta paihutihu ma di bagasan rohatabe songono mahatani tuhata torang niarinai di nanaing laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadok ibana ihuton ma'ahu alai sian Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas dohot si Petrus dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok mamadok ibana nung ngajupak kami ibana nanidok ni si Musa di surat patiki jala na pinabuan niya kapanurirang ima Jesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret dungi didok si Nathanael mamadok ibana tung tarbahe maro nadinggan sian huta Nazaret jadi didok si Filipus ma Roma homar nida di ida Jesus ma si Nathanael Roma nopot ibana jadi didok ma taringot tu ibana omma sada halak Israel natutu nasomar pangaci di bagasan ninna si Nathanael ma madok ibana siad dia ditadahuau dungi dia lusi Jesus ma ibana huida doho uju ditoruni hawaraiho adorakso di jou si Filipusido peho dungi ninna si Nathanael ma mangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana ala hudok tuho huida ho ditoruni hawarai ubahen na porsea ho idau mudope na sumurung siani laus ninna ma na tutusi tutudo na hudokot tuhamu idau muna do mukap banua gijang jala manaik mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ima hatani tuhata di hamuaka dongan saha porsiaun di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus Tutu mardumu tu turpuk sadarion di baido topik manang tema ni mingguta ditanda Tuhani doho di hata Indonesia didok Tuhan mengenal engkau Tuhan mengenalmu akamang doho tamuinang sudihita na marminggu di bagasan sadarion totu marhite penegasani nanaing dohonon na tuhita sonari ditanda Tuhani dohita jadi Tuhan mengenal kita akamang doho tamuinang totu topikon ima kesimpulan manang pangaripunan sian akahata ni Tuhan na tersurat di Evangelium imanakin na hujaha nagabe jamita di hita sadarion suak songonido molo tapai hutihut na kiningan na tersurat di epistel sian pesalmen 130 sia ayat 1 sahatu ayat 12 jadi molo ta ulang muse tajaha ta ida semakin nyata semakin jelas buat kita bahwa Tuhan mengenal kita ditanda Tuhani doau ditanda Tuhani dohamu ditanda Tuhani dohita
Nah, itu suatu kepastian, suatu penegasan. Songon nataboto adong do pangalaho manang sipa ni debata nanidok na omniscience. Namarlapatan Tuhan Maha Tahu. Tuhan Maha Tahu. Molo di hatabatak parbinoto nasun. Idu asa molo tabereng nakiningan epistel 170 siai dibaid do judulna judul ni turpuki parbinoto nasuddo Jehovah. Jadi parbinoto nasuddo Jehovah. Jadi di hatana asing di dok omniscience, Tuhan itu Maha Tahu. Molosoi di Alkitab gabe dibae songonon dua di hadapan Allah yang Maha Tahu. Jadi ima sada pangalaho manang sifat ni debata naswadong di jolma. Sasitong na molo tajaha do pianon sian ayat sada 112 ala disido tumakas topikon taida di pesalmen 170 siai dakolan Tuhan Maha Tahu. Tuhan Maha Ada. Jadi molo taulang tajaha rupani episteli dangna majaha sudi biau molo tabereng di manangna piga ayat di ayat sia contohna sonon tung sura mangijam au di akahabung ni buha siangari maksudnya saya pajar laho songgop nian tu bariba ni laut nang disi sai tuguon ni tangammu duau jala tiopon ni siamummu duau. Di ayat walu sebelumnya tungsura manaik au tu banua gijang disidoho jala tungsura hubain banua toru podomaku idama disidoho. Jadi Tuhan Maha Tahu dan Tuhan Maha Ada, omnipresent. Tuhan Maha Hadir. Jadi dangadong inganan nata ingani i naso diside bata. Jadi moloro rupa nijol mamado atau emak talangi mak dang disod debatain na. Unang salah hita disido debata. Ibarat na rupani mangan tak pola martangiang adang dibereng debata hita inna. Disido debata. Mangukir marah debata inna mabutia ma madok mauliate pedang. Jadi nataida kan holan na tampak fisik do nataida. HP debata dang holan idaon hilalaod do. Ido ben natadok manang di dia pehita dua manang natolu sesungguhnya bukan hanya 2-3 orang dimanapun saya berada melalui nats ini ditegaskan Tuhan ada, Tuhan Maha Hadir, Tuhan Maha Tahu. Jadi adong dua pangalahui nuaing sipati taida di pesalmen 130 sia ayat sada 112. Ini manang na di dia, manang na di bis, manang na di pesawat, manang na di kantor, manang na di jambu, manang na di bilut, manang na di dapur, Tuhan ada. Manang hape taula di boto Tuhan ido. Jadi ido asa dido rupani ditadda Tuhan ido ho didok songoni ala memang Tuhan itu Maha Tahu parbinotos nasuddo debata karena Tuhan itu Maha Tahu. Lapatan nakabang doho tamuinang luar dalam kita Tuhan tahu. Na di bagasar rohat taipe di boto Tuhan itu. Jadi jangankan yang tampak ini di dalam hati kita pun kita tahu. Makanya martangi yang tak boleh kon nasai marsuara. Berdua di dalam hati pun Tuhan tahu. Apa yang ada di dalam hati kita Tuhan tahu. Hidup bina adong berdua tidak selalu berkata-kata. Berdua tidak selalu bicara. Berdua di dalam hati. Ai di boto ibana do di pesalmen 110 saplopat semakin ditegaskan di boto ibana do topata. Jadi Tuhan itu tahu apa kita. Di boto topata bentuknya kita ini Tuhan tahu. Di boto do topata.
manang na mok kurus, manang na pedek, gajang, iboto Tuhan itu. Jadi apa na taulah diboto Tuhan itu. Ya, apapun yang kita kerjakan Tuhan tahu. Apa na tadok diboto Tuhan itu. Jadi anggojol ma nang pe di pajonok si pata tu si parionna olodo adumu inna nengel maho gawin na marupani. Ngamak hidup buti ayah di do koko. Aduh, seinna. Di dia pehita di botonu Tuhan itu. Jadi tidak ada tempat di mana Tuhan tidak ada. Di mana-mana Tuhan ada. Sian nadau pe ngadia tu si Tuhan ini pikirata. Kita bayangkan. Sian nadau pe ngadi boto nakiningan pikirata. Jala akaima para singan na tuhita jolma. Molo jolma holan na tarideido na bui dia tusi. Holan na tampak luarod do ati akamang do tamuinang na bui ta idenwai. Na bui ta ipe sipata jojo do salah menilai. Salah menilai. Salah mengatusi. Ay sa diripu do na muruk molo berkerut kening na dison. Apa nang bawa lahir do ati. Imolo muruk kalakan olo do itur gebitulu opa lima isom berbaris. Hapi olo datong nabawa al-lahiri ngamuruk na kan. Iya soi saya marara si malarong do jol mas saya marara si malolong na. Diripu mana minum manang na mabuk. Ngaganjau karuai inna. Hapi memang nasongonido. Mamarara pak si malolong na. Yolo do ala gajak kumis na. Saya songo sapui juk buti ala ni gajang na. Nga maraharupani marsirai-rainan songon ahadu warni napuran tano-tano rangging masih ranggongan. Seramai puang preman dorai hinna. Idiolo do terkeco jolma ala gajang kumis na gajang jengkok na musibuti apalagi mulo makatai sain na musibuti pulga konda do haroitan non naran. Marga haduho amangin si bagariang inna si bagariang muse gariang unda do harwain narohana hape dung dia kupi bah suara sada do suarana dak suara opat dak suara tul labo. Jadi jolma budo terkeco rupani ala dibereng pardopahana saya songor rembo HP rohana rinto, hatinya rinto, meragam. Jadi nabui nataidodo buti, nataidodo bui tanilai. Di bagasan roha siapa yang tahu? Ai haruhita tutu naung rap manang namar puluh tahun. Boido bahkan jujur orang masih tusak kita. Nga suami istri hita rupani ngasa puduman ngasa jabu. Dakola suami istri akan mariana kope ngarap kita terus. Boido orang masih tusan. Alamuha ay holan na taridodo na buhi tajaha. Tang buhi sahat tubugasan. Imolo adong jol marupani madok ngahuboto rohanin na napajago-jago hodi. Huboto do maksud mo inna. Hapirak songo ni maksud na. Jadi maksud tu niyan na nga pasomay si nga huboto maksud mo inna. Hapirak songo ni maksud na. Kanolo do hita songo ni nga huboto be maksud mo nga huboto be pikiran mo inna. Hapirak songo ni. Menduga-duga menyelami hanya sebatas itu yang bisa kita lakukan. Alani molo tapar rohahon mula musenak itu pesalmeni di ayat opati di dok aidang adong nanggosada hadat hata di atas dilaku tongod do ali Jehovah di botohodo sudena. Jadi nah luar sian pamangat taipe Tuhan tahu. Sebelum keluar pun Tuhan sudah tahu.
Sebelum lidahku mengeluarkan perkataan, sesungguhnya semuanya telah kau ketahui ya Tuhan. Jadi dakolan natadoko ni nanaing dadoko pe rupani ngadi boto Tuhani. Jadi jangankan kata-kata yang sudah keluar, yang belum keluar pun Tuhan sudah tahu. Hape hita ngamaos tadok. Jadi holan naharuaripe ngamaul tatusi. Ido asa tujol madang dipakai maha. Adong do nataboto, ado. Tapi terbatas pengetahuan kita. Adong do nataida, ado. Aledak sudi boy taida. Dang boy sudi taida. Adong do natatusi, ado. Ay diliot debatado pangatusio tujol ma. Aledak sudi tatusi. Ay sipata olo do na ikut di paula-hulak. Asa dia tusi, ngaya tusi hobe inna nungabe. Ipe dangapala sesempurna na tapi kiri. Jala juk masongoni akamang doho tamuinang di parngulu tahun alai anggo debata diboto do. Diboto do topata sia julu, sia pudi, sia gijang, sia toru, sia samping kiri kanan. Tuhan tahu. Anggo jolma iko jolo na dipahusor do, injo huide jodi pudi inna na dipahusor do buti. Baru pe bodi bere. Yesoi songot tukang pangkas iko narong do dua kacat tong ipudi do di jolo sa bodi bere. Anggo dang olo dan non gabe martangga-tangga pangkasan nai. Gabe se songon hau mana martangga-tangga. Ai basa songonin na hurang kaca. Ina julu hola seda du kaca na me buti. Saya maus mai paputar-putar buti. Gunwai ngatong adong bisa julu, adong siap pudi, adong bisa sanon. Jadi semua sudut bisa dilihat. Itu pun tidak 100% memuaskan. Ala yang bodebatan nak didok sude do topata apa kita, bagaimana kita, di mana kita, bagaimana Tuhan tahu. Jadi danga dong persita bunia di jolmai, danga dong nahulip sian pamerengan ni debatan. Hamua kadongan idun waing nataida di bagasa turpukon, longang dorohani si Natanael, ala diduk Jesus tuibana, masada halak Israel nasitong, na somar pangaci di bagasan. Jadi Tuhan mengatakan itu kepada Yesus mengatakan itu kepada Natanael. Iri longak si Natanael lara sedih doang kita dong. Pajupang peda. Masih tada pehami belum tentu dope. Dangadok ya dope sedih ditada. Jalalam tulungang narohana dung didok Yesus muse huida doho uju ditoruni hawaraiho adorakso dijau si Filipusi dopeho. Kan nakin molota pa ihut-ihut kan Rosi Filipus mado ibabua matu si Natanael ngajupang behami inna. Autohoi ditagtagamon adong nadinggan nauli sian Nasaret. Ala hutan Nasareti dang apala hutan na terpandang nuni di Israel. Jadi kelas rendahan dui. Enggak mungkin lah inna si Natanael. Daong betama ida mah ngajuk pak kami dak persea ibana rupanya gak mungkin lah. Jadi misalnya mau lo gabe adong rupani madok asa singkawang do presiden ni nah dak mungkin nih ido do honon ni halakat do alai Roma si Filipus madok betama ida mah lapatanna nang sopajupang bohi secara fisik si Natanael doho Jesus ngadi payuhuti Jesus yani bana. Jadi sarupa do songok kita nuai nakso taida ibana alai di payuhuti Tuhan taido hita. Dungi di dok si Natanael ma guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni hala Israel. Ini pengakuan kesaksiannya. Merhiti pengakuan non gabe porsia ibana di Jesus nabi nari tahun nisi Filipusi dung didok Jesus na ditada jala diboto ise ibana.
Jadi dakola long bebana gabe haruar masian pamanganna pengakuan kesaksian. Hamu kadongan adong do manang boy do honon torop dora songo sinata nailon marhapor seaon. Jadi imannya itu harus ada tanda-tanda. Dak pola dohonon sarupa songo si Thomas alai si Thomas pe songo nido molo dikelompokkan ninna keimanan ni si Thomason melankolis. Dak tohoi ngahehe uno ngahebo rupa ni dongan biasa-biasa do di bana lang to salilik sohu bereng bekas paku salilik sohu pa masuk jari-jari kitu tangan nai dak porsial. Kemudian Roma Yesus, Roma ho Thomas, pamasuk ma jari-jari min, ipa masuk ibana. Ale Roma Yesus madok, mertua mahalak na porsea atik pe, so di ida. Jadi adong do jol marupani porsea, dung di ida. Adong do porsea, nakso di ida. Jadi sebenarnya iman seperti yang dimiliki si Nathanael ini tidak salah. Jangan-jangan banyak yang beriman seperti itu. Perlahan tapi pasti. Perlahan tapi pasti. Dia tidak gegabah beriman. Idu asataida di bagasa trupukon dang muruk Yesus. Dang na dimuruki Yesus ibana. Alai malah Yesus mau mengatakan saya mau memperlihatkan lebih daripada itu. Kamu akan lihat naik turun malaikat Tuhan. Songon namasa dinipini si Jakob dibereng ibana naik mijur suruh-suruan nih debata. Hamu kadongan molo didok ditanda Tuhan ni doho om nanaing doho non natuhita tentu tidak sekedar mengenal wajah, nama, marga, tempat. Dak songon partina dan ni colmai itada hodoi hutada. Molo didok ditada berarti dia tusi. Jadi halak nama si tadaan ima halak nama si tusan. Isa lilik so saha tuna so masih tusan dang takas dope masih tada. Jadi molo hita molo nunga masih tadaan holam makido pebuti mai mata. Oh, nama si tusan. Iso kita rupane suami istri alanga masih tada kita wala ninda ka ngata bote o ko de lau mulak dorai mulak Yesui memata dak pola dong mabain inna buti te baru mulak sehira duhur ipotek rupani buti dak pola sampai songoni rupani alai holan dibain gerak na utik buti dihidup oh namang hidup mulak nama raon naroha maka nama siatu saja di tuhatai molo didok ditada Tuhani doho ya tusi do au ya tusi do hamu dia tusi do Tuhan mengenal Tuhan mengetahui mengerti Tuhan memahami kita. Jadi odo posni rohata jadi ditada Tuhani do au dia tusi Tuhani do au dimengerti Tuhani do akahahurangan akahalubian akan arong dihita Tuhan mengerti, Tuhan memahami kita. Jadi molo dia tusi Tuhanido au molo dimengerti Tuhanido nguluku to tupos marhaku madalani aka ari-ari ini nguluon tu jolo ala dia tusido. Jadi tidak hanya sekedar mengenal begitu saja tapi Tuhan memahami kita. Atong porsia mahita di pangaramotion dohot di panugunugon na madalani aka ari-ari si bulusota tuari nanaing ro ala dia tu si Tuhanido hahurangan halubiata dia tu si Tuhanido akan nata pikiri dohot akan nata sakapi di ramoti mahita amin martang yang mahita mauliate madiho Tuhan ditadahodo hami dia tusiho jala dilapati hodo aka parnguluon nami ido posni rohanami jala ido haporsiaon nami Tuhan marguru tuho mahami disude parnguluon doho pardalanan ningulu nami
pasu-pasu parminggun nahu patu pahami sadarion, pasu-pasu ruas ni kuriam. Saha diho mangulu nami, marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita laus tapapungu peliata. Tatangiyakon ma piliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na hujus di julum, pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasia kami pilihanon, patibulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhiti-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oh
madame jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasauron madame natutodim. Amin. Selamat hari Minggu, mari kita saluhutna.